Hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. কি খবৰ আপোনালোকৰ? I hope সকলোৰে ভাল and আজি হল মোৰ বাৰ্থডে দেন আজি ভাবিছো মই মোৰ বাৰ্থডে vlog share কৰিম আপোনালোকৰ লগত তো জাস্ট মই ৰেডি হলো and এইটো মোৰ আউটফিট ৰব ভালকে দেখাই আছো and ভাবিছো বাৰ্থডে vlog এটা share কৰো তো হোষ্টেলত কেনেকৈ সেলিব্ৰেট কৰো বাৰ্থডেটো তো চাই থাকিব and এইটো হল আজিৰ বাৰ্থডে আউটফিট ইগনোর ব্যাকগ্রাউন্ড তো ইগনোর করো জাস্ট Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine, love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nazmin. Happy birthday to you. Yeah. You will come, you will run. To fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see. There are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can know. Can you stay another road? Oh, they're hanging gardens in Babylon. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But we'll change it, change it. I would like to tell you my mystery. I would like to go with you to the street. Please don't deny your love me. বেবি চলা চলা নাই তো ও বেবি আহা হেল্প কৰিম Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try to change it. Number 3. Standing Miss Jinti Barua from room number 3. Yeah, make some noise. Hey, just ইমান কথা পাতা নাছিলো বিকজ সবগিটা আছিল এণ্ড পুৰা এনজয় কৰিলোঁ বাৰ্থডে এণ্ড এতিয়া সববিলাক গ'ল তো আগে মই ৰুম চুম ঠিক কৰোঁ টেবুলৰ অৱস্থা গোটেই তো আগে এইবিলাক ঠিক কৰোঁ কৰি উঠি কেনে সেয়াই আৰু আজি বাৰ্থডে ভ্লগটো এইখিনিয়ে তেনেকুৱা একো নাই বৰ্তমান বাট এইখিনি নহয় আৰু মই ভিডিঅ' এড কৰি কেনে এইটো আপলোড দিম তো ডাইৰেক্টলি আপলোড নিদিওঁ